Sige na, kuya. Ibang pose naman, ibang pose naman. Sige na. Ibang pose, sige na. Ibang pose pa, ibang pose pa. Sige na, kuya, sige pa. Ang gwapo talaga ni Kuya Doming. Ano ka? Sige pa, ibang pose pa, ibang pose pa. Ayun eh, parang FPJ. Oh. Wow! Uy, paparazzi. Ay, nga. Kuya, kuya. Kuya. Kuya Doming, bakit kalis? Sige na iba yung ano, kunyari, macho. Sige na, kuya. Sige, kuya. Sige na, kuya, pang macho, kunyari na po. Yan. Kuya, pang macho na po. Sige na. Ay, is mo yun. Ayan, oh.